Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya buat teman-temanku semua yang ada di KSA, khususnya Riyadh, Arab Saudi guys. Oke, dalam video kali ini saya mereview lagi hujan debu ini guys, hujan angin bin debu di posisi di Arayan ya, lagi di rumah sakit Arayan Muhammad bin Abdul Aziz ini guys. Tuh, posisinya lagi mendung ya, debu di mana-mana gitu guys. Jadi buat teman-teman semangat ya, jaga kesehatan di bulan Ramadan pertama ya kali di hari ini, puasa pertama kali guys. Suasana mendung, hujan debu guys. Di sana ya gelap, tuh di sana banyak debu, anginnya juga kenceng guys. Jaga kesehatan, jaga stamina dengan musim pergantian cuaca ya, dari musim dingin ke musim panas, jadi harus kuat kalau di bulan Ramadan. Mobil makin kotor guys, hujannya nggak seberapa kotornya. Harus semangat ya buat supir harapan, dan kita ikutin keseruannya. Saya mengikuti mobil ambulan ya, yang mengikut anak majikan guys. Pokoknya serem, mobil saya kotor banget guys, belum dicuci ya, biarin lah, jangan nanggung ini guys. Hujannya belum ya, kemarin dikritik bikin kotor mobil, debunya masih berlanjut guys. Ikutin keseruannya di video selanjutnya, mengikuti mobil ambulan yang mengangkut anak majikan. Cekidot, teropon.
Oh, ada semua di Turki, Mustafa. Madam Hin. Lah, ada anak para sayara. Lah, little bit. Pas Madam Hin. Pas Madam Hin. Yan. Ada Victoria, kau Hin. Ada salah-salah sayara Turki, ada Madam Hin. Anak saya waras.